Быд увтырлӧн эм мыйкӧ ассямаыс, асланыстор не вачкисяна мӧдіккез вылӧ. Сёян, паськӧм, кыв, йӧктан. Кинлӧнкӧ лезгинка, кинлӧнкӧ гопак, коми-пермяккезлӧн эм асланыс йӧктан — тупитап. Мый жӧ сійӧ сэтшӧмыс тупитап, кыдз сійӧ йӧктӧны да мый сы сайын сайӧвтӧм? Пондыламӧ тӧдны. Вот коми-пермяккезлӧн эм сэтшӧм йӧктан, шусьӧ сійӧ тупитап. Висьталӧ, тӧдатӧ ли тійӧ, мыля сійӧ сідз шусьӧ, мыля сійӧ шуӧны тупитап? Но тупитапыс — это ӧддьӧн-ӧддьӧн важся. Важся йӧктӧм, это не танец. Миян коми-пермякыслӧн вообще кыдз танецыс вообще эз вӧвлы. Ми унажыксӧ сё йӧктімӧ. Йӧктімӧ перво. Коми-пермякыс йӧктывліс ась горпӧдан увтын, ась пу барабанкаыс увтын. Да и то пу барабанкаыс уже сы бӧрынджык лоис. Ась вилаэз увтын, ась, шуам, пилаэз увтын. То есть мый кывлісӧ чугункаэзӧн, мый шумитіс ведраэзӧн, чӧрсэзӧн. Всё, быдлаын йӧктісӧ тупитапсӧ. Ӧддьӧн сійӧ важся. Вот, а сы бӧрсянь уже сы бӧрынджык вот миян пондісӧ йӧктыны вот пу барабанкаыс одзын, увтын. А тупитапыс — это совсем ведь простӧй. Аддзатӧ, если ме кора, приглашайта нійӧ йӧктыны, или ме нылӧ висьтала спасибо, нійӧ благодарита. То есть ме перво ӧт кокнам топ кера, туп, сы бӧрсянь мӧд кокнам тап кера. Вот, ӧтнам-мӧднам, вот и петіс миян тупитап. Ӧддьӧн простӧй сылӧн нимыс. Ну, давайте, буржуйка. Старайтесь активнее плясать. Кругом повернитесь. Вот. Ладошками похлопайте. Вот. Вот так потопайте и дальше идите по кругу. Ещё вот кыдз вӧлі. Ещё так бывало, руками делали. Вперёд, вперёд. Как будто изнутри движение идёт, а не наоборот. Кӧр сійӧ йӧктӧны? Свадьба коста или кутшӧмкӧ сійӧ обрядовӧй йӧктаныс, шоччисьӧны кӧр да, прост кад коста, кӧр сійӧ йӧктӧны? Это, наверно, пыр-пыр ӧтлаын вӧлі тупитапыс. Некӧр эз кольччывлы, одзлань эз мунывлы, торъя миян йӧктаныс эз вӧвлы. Некутшӧм ритуальнӧй эта йӧктӧм, а эта быдлаын, быдлаын йӧктісӧ, что ай свадьба вӧлі, что хороводдэзӧн кытӧнкӧ петісӧ, йӧктісӧ, вот кыдз баббезыс висьтасьлісӧ, что кытӧнкӧ мийӧ песня увтын аддзатӧ, что миян гармония, если вдруг вӧлі кытӧнкӧ эм гармонистыс. То есть эта кутшӧмкӧ торъя кутшӧмкӧ обряд вылын эз вӧв йӧктӧмыс, это или песня сьылісӧ. То есть быдлаын сійӧ вӧлі тупитапыс. Сійӧ быдӧс понда. Сьӧкыд ли йӧктыны тупитапсӧ? Миян понда, например, абу тупитапыс сьӧкыд. Вот ми, потому что сійӧн быдмимӧ, вот ми вӧлімӧ уже учӧтсянь йӧктімӧ, миян понда абу сьӧкыд. А вот кыдзи, например, йӧзыс миян локтӧны, и уна нин ми баитімӧ, да, это, и уже баитімӧ, что миян вӧлісӧ и венгрес, и вӧлісӧ японцыс, и вьетнамцы, и китайцыс. Но нія шуӧны, движениеыс пӧ ӧддьӧн сьӧкытӧсь. Миян эшшӧ сэтшӧм поговорка вӧлі: кин пӧ ёна коккесӧ лэпталӧ, ті ӧд абу кӧзаэз, миянлы пондісӧ шуны. Ті ӧд абу кӧзаэз, кытчӧ коккентӧ пӧ лэпталатӧ. Киэз миянлы эз тшӧктӧ баббеным лэптавны, миянлы сё шуисӧ, кытчӧ киэнытӧ лэпталатӧ, кон увттэнытӧ, ньылӧм кон увттэнытӧ мыччалатӧ. Если сравнивать мӧдік йӧктаннэзкӧд, роч йӧктанныскӧд, или эм вот танец лезгинка, ну, сэтчин йӧктӧны нія кыдз орёллэз, так шуам. А тупитапыслӧн мый ассямаыс? Кыдз сійӧ йӧктӧны, кутшӧмӧсь сылӧн секреттэз, сідз шуам. Ассьым это если лезгинканас сравнивайтны кунам, да, нія жӧ йӧктӧны этна горнӧй отир. А ми эдысь только вӧрын оліссез. Значит, ми кыдзкӧ, кыдз бы шуам, приземистӧйӧсь. Ми не гораэзысь, поэтому ми кыдзкӧ, аддзатӧ, и киэз огӧ лэптӧ, йӧктам, вот миян натьтӧ сійӧн особенностьыс, да ещӧ, аддзатӧ, ми жӧ татӧн олам северын. Вот. И миян даже йӧктаныс и песняэзыс миян отличайтчӧны. Ми, аддзат, сьылам тоже сэтшӧм протяжнӧй, даже шусьӧны тяжёлые песни, сідзи шусьӧны. Вот. И миян это, наверно, тупитапыс, ме вот думайта, сійӧн жӧ, аддзат, ми огӧ старайтчӧ кытчӧкӧ вылӧ чеччӧвтны, да, миян сэтшӧмыс абу. Мужиккез тоже йӧктывлісӧ тупитапсӧ, и кыдз мужиккез йӧктӧны сійӧ? Ой, кыдз йӧктывлісӧ. Ой, кыдз йӧктывлісӧ. Вот ӧні бӧръя годдэзӧ, конечно, ми ог аддзывлы. Вот миян асланым первой юралысьным Андрей Гагарин вӧлі. Ті кинкӧ аддзыліт, кыдз сійӧ йӧктывліс? Вот. И сэтчӧ, да, и мем кажется, сэтчӧ некутшӧм комментарий сэтчӧ оз колы. Кыдз сійӧ йӧктывліс, кыдз сійӧ мунас, мунас, мунас да бергалас, бергалас, бергалас да опять йӧктас, йӧктас да бергалас, бергалас, бергалас. Вот сійӧ мяч, сійӧ мяч вӧлі. А вот, да, мужчинаэзыс бара наоборот киэзнысӧ лэптывлісӧ. Если бӧра жӧ аддзыліт Андрей Гагарин, сійӧ вот, вот сылӧн быдӧс вӧлі движениеыс, и кыдз вот мячок, мячок чеччаліс ещё. Конечно, кыдз, если ми ӧксям нывкаэз да зонкаэз ӧтлаӧ, да кыдз огӧ видзӧтӧ, ми каждӧй движениесӧ нылысь тоже видзӧтам, кытчӧ сійӧ годитчӧ или оз годитчӧ, миян хозяйство сійӧ колас или оз. Мый сійӧн керны или не керны этшӧм мужикнас. Ну а кӧда быдӧс вӧрӧ пизьӧ, да, конечно, сэтшӧмсӧ и хватайтам. Вот. И, конечно, видзӧтам, значит, быдӧс мортыс сійӧ, быдӧс кужӧ кернытӧ, коскаэз вӧрӧны да кыдз оз. На, девица, красавица, чаркиэсӧ. Ӧтлаын миянкӧд пондан щас йӧктыны и сьывны. Ӧтлаын понам гӧгӧртны быдӧс хороводсӧ, кӧмась. Бур, пондылам велӧдчыны йӧктыны тупитапсӧ. Ӧтлаын, ӧтлаын. Зэта, буржыка. То без мезбы. Но давайте понам велӧдчыны йӧктыны тупитап. Спина мылякӧ бӧр горбыльтчӧ. Вот это быльыд колӧ видзны. Эшшӧ ӧтпырись. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Сораси. Вот, но. Бӧрӧ чуть-чуть. Ӧдӧн очко кӧдзан твоя, потому что это одзлань должен, ну, это левая из печи. Два, три, то есть. Раз, два, три. Но это самое основное движение миян лоас, ага. Сэсся, кӧр ми мунам, киэз миян свободнӧйӧсь долженӧсь лоны, но не плеттьӧсь шуам, конечно, ага. Ӧдйӧн басӧка бытшӧма видзчана. Давайте, пондӧтам правӧй копнанӧн. И раз, два, три. И это пляска-импровизация. Там нету ничего чётко застывшего, каких-то вот определённых фигур или вот та дробь за этой дробью идёт. Это импровизация. И существует очень много разных, если говорить современным языком, дробей. То есть мы дробим ногами. Раньше, ну, кто-то как-то перетопы называют, ещё как-то их, но вот я уже, грубо говоря, уже современным и профессиональным языком, это дроби. Ход основной — это приступка, когда мы приступаем, да, как бы на одну ногу. Вот оно, движение идёт. Оно может быть меленько вот так вот исполнено. Потом шаркающий ход, когда мы идём и ступаем одной ногой и пяткой другой ноги задеваем, вот как бы шаркаем, да, немножко шаркающий такой ход. Основная изюминка, скажем так, всего этого — это вот кочёвский основной ход, когда вот этот вот тройной они идут. Тройная дробь, она идёт без приседаний, просто когда на месте вот так вот. Потом это вот их движение оча-кок. С ногой, я говорю, если фольклорный вариант, они с выходом вперёд, они делают немножко, то мы уже его преобразили немножко в шестую позицию, мы сделали уже вот так вот движение. И приглашение, когда они, к танцу приглашаем, мы наклоняемся, ноги от колена отбрасываются назад, корпус вперёд. Ну вот, пожалуй, это такие вот самые, скажем, это база, это основные такие движения, которые, ну вот, можно вычленить, глядя на фольклорные коллективы, на то, как бабушки вот танцуют. И единственное, что разница в чём? Они, конечно, всё это делают, всё зависело ведь от обуви, от костюма, от местности, где это всё плясалось. Потому что в кэтах, в лаптях ты так не натопаешь, во-первых, как вот уже мы сейчас в такой обуви танцевальной работаем. Ну, это сцена. На сцену уже идёт сценическая обработка всего этого. Конечно, всё немножко это всё меняется, но основа всё равно остаётся. Ленивый только, по-моему, уже не станцевал коми-пермяцкий танец, но его настолько танцуют уже по-русски, настолько по-русски, что люди-то, ну, многие не знают истинно это какой он есть. «Тупи-тап» йӧктан, кӧда шогмис удж пырйӧт. Горбиочын уджалі кӧ, кага дюттьӧті кӧ, пес кералі кӧ да поткӧті кӧ, сю варті кӧ, коми-пермяк кыліс ас коддя шыэз и йӧктіс. Йӧктіс кыдз кужӧ, кыдз корис лов, кыдз кыскис кок, кыдз бергаліс кузь дубас. Ась поди кинкӧ и шуас, мый басӧкыс да ассямаыс «Тупи-тапас» нем абу, но тійӧ бы аддзыліт, кыдз ӧзйӧны коми-пермяклӧн синнэс, кӧр ловыс корӧ гаж, а кок пондӧтӧ керны тупи-тап.